Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kita si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami. Seh ka me paksana kita sekalenda guna ras-ras i bas renungen PJJ-nta, janah tek kami, toto kami kerina kita lit i bas keadaan sehat mejuah-juah i bas keleng ate Tuhan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sope kita megiken renungenta, tapi bengket ku bas renungenta. Rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 358. Siendeken kari telu kali. Muliakanlah, o tadingku, muliaken Tuhan Dibata, o tadingku, muliakanlah, muliakanlah, muliaken Tuhan, o tadingku. Muliakanlah, o tadingku, muliaken Tuhan Dibata, o tadingku, muliakanlah. Muliakanlah, muliaken Tuhan, o tadingku. Muliakanlah, o tadingku. Muliaken Tuhan Dibata, o tadingku, muliakanlah, muliakanlah, muliaken Tuhan, o tadingku. Ya, puji Tuhan. Pengarapenta termulia Tuhan i bas renungen PJJ-nta i bas paksa enda. Sope siumputi ku bas kita megiken renungen, mari ras kita ertoto, toto kita. Pujin dingen kehamaten si meganjangna Tuhan ipenangke kami ku Kam i bas jam enda, i bas paksa kami ngelakoken renungen perpulungen jabu-jabu kami. Apakah kami i bas kebersamaan i tengah-tengah keluarga, atau i bas kami sekalak-sekalak si megiken kataNdu paksa enda, janah i bas wari kai pe e Tuhan, i bas jam si apai pe e, i bas situasi si kugapana pe kami, tek kami Kam si hadir i bas paksa enda. KesahNdu si Badia si ngajari kemahenNdu, KesahNdu si Badia si erkuasa i bas kami, KesahNdu si Badia si erkuasa i bas kerina peralaten ras jaringen kami, maka kerinana kari banci erdalan alu mehuli, termulia gelarNdu si Badia. Ngerana Kam Tuhan, sebab i bas Jesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, Kata Dibata si jadi palas renungen PJJ-nta sekalenda ibuat i bas Epesus 1, Epesus 1 ayat 3 seh ayat 6, iogeken kami guna kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Terpujilah Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuNa kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa erkiteken keleng ateNa. Enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Saja enda kata enda. Sekali nari salam mejuah-juah man banta kerina. Ya, terpuji Tuhan arah kebersamanta sekalenda. Perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, renungenta sekalenda alu tema e me erkiteken keleng atena kita jadi anak-anakna. Erkiteken keleng atena kita jadi anak-anakna, berarti kita e kami, kam, ntah pe apai pe kita si erkiniteken man Tuhanta Yesus e, kita, kam, aku, kita adalah anak-anakna. Janah e erkiteken keleng atena, e nina temanta sekalenda. Janah sekalenda ercakap perpulungen si kelengi Tuhan kerna identitas kalak si tek, atau identitasta sebagai seorang Kristen, sebagai pengikut Kristus. Terutama kenca minggu si lewat, enggo ras-ras kita ngerenungkenca kerna meteh si pentingna i bas kegeluhen. Erpalasken 1 Korinti 13 ayat 1 seh 13. Janah enggo ersada ukurta, ersada katanta minggu si lewat, bahwa antara kiniteken, pengarapen ras kekelengen si pentingna e me, ya, kekelengen. Terpuji Tuhan i bas enda. E maka sekalenda ercakap kita erpalasken pengogenta ndai Epesus 1 ayat 3 seh 6. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas suratna man ngawan perpulungen i Epesus enda, Paulus menekanken, enda banci kari sibaca i bas ayat 10, pasal 1 ayat 10, e me kerna rencana Dibata si isehkenna kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, nuate Paulus ngingetken perpulungen si Epesus, i bas paksana pagi, kuga maka banci kerina si nasa lit i Surga bage pe i doni, dungna Kristus e me jadi kepala. Ertina enggo kita ersada i bas Kristus. Enda jadi sada pengajuk man banta kerina, perpulungen Tuhan, ya, anak i japa pe kita ringan. Segelah kerina min kita, baik kami sebagai panditandu, kerina kita perpulungen pe, uga kita ngerenungken, uga kita menghayati, maka rencana agung Dibata, rencana Dibata si mbelin e me lako mpersadaken, mpersadaken, menyatukan kerina manusia arah Jesus Kristus e. Saudara, ini jadi satu perenungan bagi kita. Bagaimana kita berdoa, kita berpengharapan bagi Tuhan, seh maka kerina kita ersada i bas gelar Tuhan Yesus e. Cikal bakalta atau langkah awalta enggo sirenungken minggu si lewat, e me alu ndalanken kekelengen. E maka tole perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken suratna enda, isehken Paulus pe alu ngataken kerna dua cara guna nehisa. Supaya kita bisa bersatu semua, ya. Si pertama nina, iturikenna me man ngawan ni perpulungen, terutama paksa si nai man Epesus nai mekin, tentu genduari seh pe man banta. Kuga Dibata enggo milih perpulungenna, kuga Dibata enggo milih kam, milih aku, milih kita jadi perpulungenna pe, arah Jesus Kristus. Seh maka Ia, e me AnakNa e pe, ngalemi ras mbebasken kita arah dosa nari. Bage ka pe kuga padan Dibata lako engkelengi anak-anakNa ijamini alu Kesah Si Badia. Nah, ini yang luar biasa. Ya, pada masa-masa sekarang ketika kita masih menantikan perayaan tentang naiknya Yesus ke sorga, kemudian turunnya Roh Kudus, kita diingatkan kembali, saudara dan saya, kita ini sudah dipilih. Ipilihna guna kai? Erkiteken keleng atena, ipilihna guna ngalemi dosa-dosanta, mbebasken kita i bas dosanta nari, bage pe uga kita ndatken jaminen ketetapen ukur bahwa Kesah Si Badia me jadi jaminen i bas pilihen e. E si pertama. Si peduaken, perpulungen si kelengi Tuhan, arah suratna enda, carana reh nina Paulus si katakenna man banta pe genduari adalah, kuga maka banci min lit i bas kita penggejapen. Segelah kerina min kita, terutama si ngogeken suratna enda ndai, man perpulungen Epesus enda ndai, me bage. Uga kita nggeluh alu dame, hidup rukun. Ya, segelah kinirsadanta selaku perpulungen, selaku orang yang percaya kepada Yesus itu banci ilakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Itu diwujudnyatakan. Ya, dan caranya tentu adalah kita sudah belajar minggu yang lalu, kembali saya katakan juga, yaitu dengan kasih. E dalanta si erbanca maka terbuka pintu untuk kita bisa bersatu dengan orang lain, untuk orang lain juga bisa merasakan kasih Kristus i bas kegeluhenta. Ya. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan guna nuduhken maka perpulungen e, perpulungen kalak si erkiniteken, Perpulungen si memang ikelengi Tuhan bage pe si engkelengi Tuhan, janah ersada kita i bas gelar Kristus e, ibahan Paulus semacam sada gambaren, ya, ibahanna semacam kutipen. Ya, salah sada ikatakenna enda, kita enda desken kula ni Kristus kap nina. Ya, seperti tubuh Kristus. Adi desken kula ni Kristus, e maka kam, aku, kita sebagai perpulungen e adalah selaku kulana, dingen Kristus e selaku kepala. Berarti dia punya tempat yang paling tinggi, dia punya tempat yang paling utama. Ya, i bas kerina inderanta je me si paling mbue bage. Ya, adi ikataken ia sebagai kepala, tentu renungen si banci sibuat bahwa i bas kita megi, i bas kita ngerana, i bas kita ngidah, atau kita merasa, atau memakan apapun itu, tentu kerina e rikutken si ngena ate Kristus. Ya, Kristus jadi kepala. Kalau i bas gambaren si deban, desken sada bangunen nina Paulus. Kristus enda me jadi batu sendi, ntah pe jadi batu persukina, dia yang membentuk, ya, kemana bangunan itu. Adi salah sukina atau persukina ndai, e banci nukah roboh. Ya, yang artinya bahwa kita sudah tepat memilih Kristus sebagai batu persuki bas kegeluhenta. Bicara kin desken i tengah-tengah jabu sekalak ndehara, Kristus e me perbulangen. Berarti ia adalah sebagai kepala, ia adalah sebagai pemimpin, ya, i tengah-tengah kegeluhenta. Ya, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan arah andingenna e, Paulus ncidahken maka erburak-burak kal ukurna, lako ncidahken pengataken bujurna man Tuhan, terutama i bas keleng ate Tuhan enggo nangkap ia, milih ia, jadiken ia jadi sekalak rasul, jadiken ia jadi sekalak si erkiniteken man Tuhan Jesus. Enda me genduari si isehken man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Janah si ipepayona kerina. Dia boleh merasakan itu karena apa? Karena dia sudah tahu dia mendapatkan hal yang benar melalui kasih Kristus. Arah pengorbanen Kristus, pengalemi Kristus, arah kiniulin-kiniulin kerina perbahanenna, bage pe kebadian kegeluhenna. Dan itu semua dia lakukan adalah karena kasihnya. Saudara, ini tetap kami sampaikan bagi kita bahwa hal yang paling pokok dalam kehidupan kita sebagai pengikut Kristus, orang-orang yang percaya kepada Yesus adalah hidup dalam kasih. Dan Yesus dengan jelas menyatakan, tidak hanya orang-orang yang seide, sependapat, sehati dengan kita, bahkan dengan siapa pun, dia tidak batasi. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken si e, ogen renungen PJJ-nta sekalenda ngajuk kita kerina, baik kam bage pe kami. Epesus 1 ayat 3 seh 6 ndai ngajuk kita kerina. Maka tetap min sibahan segelah terpuji gelar Dibata, terpuji Dibata Bapanta, e me Tuhan Yesus Kristus ndai, si tetap hadir i bas kegeluhenta, si ncidahken kekelengen Bapa e nandangi kita i bas kerina dampar. Artinya, saya mau katakan bagi kita, bagaimana supaya dalam setiap keadaan hidup kita, dalam setiap hal yang kita lakukan, yang terpuji adalah Tuhan. Pertanyaannya, engkai maka terpuji Dibata i bas kegeluhenta? Kenapa harus terpuji? Sebab perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken persadanta ras Kristus me, e dungna jadi ulihna i bas kegeluhenta, maka kita selaku kalak si erkiniteken man baNa pe ipengasupNa guna ngelakoken kerinana i bas kegeluhenta. Saudara bisa, saudara mampu, kita bisa, kita mampu itu adalah karena persadanta ras Kristus. Labo gegehta, labo pemetehta, tapi semua karena kehadiran Yesus i bas kegeluhenta. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami. I bas situasi si enda me, dungna icidahkenna me, atau Paulus memperjelas kepada jemaat, ntah pe Paulus ncidahken man banta kerina kerna bentuk keleng atena. Si pertama nina i bas pengogenta ndai, kita disadarkan untuk itu. Ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Saudara, ini yang luar biasa. Tuhan memberikan karunia-karunia rohani atau berkat-berkat rohani dalam kehidupan kita. Kita tidak hanya mendapatkan harta-harta dunia, tetapi kita juga bisa dilayakkan mendapatkan harta surga. I bas kegeluhenta me bage. Semua karena apa? Semua karena Tuhan. Nah, adi si enggo sidat, enggo tangkas kap maka i bas kegeluhenta yang ada kepada kita, ertah kebayakenndu ntah kai pe bentukna e, ntah asa kai pe model buena e. Karena itu adalah berkat Tuhan. Dan Paulus juga mengingatkan ada jemaat yang ada di Efesus supaya itu mereka sadari bukan karena dewa-dewi yang mereka sembah, termasuk Dewi Artemis pada waktu itu me bage. Tapi Dibata me, Tuhan me si erdahin, si njaga kegeluhenta anak-anakna, si mereken pasu-pasuna, si mereken jaminen kegeluhenta. Kerina e sigejapken pemere Dibata kap. Ya, pemere Dibata. Alu bage Dibata la terjeng mereken pemere doni enda ngenca. Tapi pe tek kita bahwa pemere pertendin, berkat rohani, itu Dia juga berikan bagi kita. E me kinibayaken surga guna sipakeken bas kegeluhenta, lako banci kita muji ras mpermuliaken gelarNa i tengah-tengah kerina keadaan kegeluhen. Soal sitik bue itu hak Tuhan. Itu dalam pengaturan Tuhan. Labo man morahenken kalak lit bue bas ia kita sitik. Jangan cemburu dengan itu. Dan kalau kita rindu untuk bisa mendapatkan yang lebih banyak lagi, mendapatkan berkat yang lebih luar biasa lagi, semakin dekat dengan Tuhan. Persoalan sepele bas Tuhan e. Persoalan kitik bas Tuhan e, adi mereken kai pe i tengah-tengah kegeluhenta. Labo hanya terjeng erta doni me bage. Erta surga pe banci berekenNa, sebab Ia kap si mpunasa. Bukankah sebenarnya Yesus itu adalah sebagai sumber berkat i bas kegeluhenta? Kerina kita, apai pe kam. Baik kam si erjuma, ersabah, atau kam si pegawai negeri, TNI, Polri, sipil, umpamana, atau mungkin kam pengusaha, atau kam rikutken golongenndu, pangkatndu, jabatenndu ras si deban, ntah kai pe dahinndu e, ntah kai pe usaha pencarinndu e kerina, teklah kam e persoalan kecil bas Dibata guna banci mereken erbage-bage pemerena i bas kegeluhenndu. Jangan diragukan itu. Yang paling penting adalah, seperti yang diingatkan Paulus kepada jemaat yang Efesus, itu semua karena berkat Tuhan, bukan karena pemberian dewa-dewi. E lebe si pertama. Nah, e maka si peduaken icidahkenna keleng atena nina katakenna man perpulungen Efesus ndai. Ope denga ijadiken Dibata pe doni enda. Nah, ini yang luar biasa. Enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa, arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Saudara, ini kesaksian Paulus yang hidup. Sieteh Paulus enda sope denga jadi sekalak rasul, me sieteh nge kai dahinna me. Perpulungen kalak Kristen justru iuru-uruna, dia kejar. Bahkan dia membunuh Stefanus pada waktu itu. Tapi akhirnya setelah dia renungkan, Paulus boleh merasakan bahwa saya juga adalah bahagian yang Tuhan sudah pilih, bahkan sebelum dunia ini juga dijadikan. Sehingga e si mengubahkan ia. E maka kuga ia gelgel sope denga erkiniteken man Tuhan Yesus, tuhu-tuhu paguh kinitekenna rikutken agamana paksa si ndai. Kenca ia enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, bage kam ia paguhna, bage kam ia megegehna i tengah-tengah kegeluhenna. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, ulih pemasu-masun, ulih pemilihen Dibata e, e me arah persadanta ras Kristus e, e maka itetapkenNa, dingen ialokenNa me kita jadi anak-anakNa ndai. Ya, nah ini dalam kebersamaan kita, dalam persekutuan kita dengan Tuhan itu. Nah, enda me si ngena atena, dingen enda me sura-surana, sebab kerina ilakokenna adalah pelin-pelin erkiteken perbahanen kekelengenNa man banta, bukan karena hebat kita. Nah, erdandanken si perpulungen si kelengi Tuhan. Terpujilah min Dibata erkiteken kiniulinNa i bas kegeluhenta, dan itu yang harus selalu jadi satu motivasi dalam kehidupan kita. Kuga Ia ncidahken kerina erbage-bage pemerena nandangi kita, tidak hanya harta dunia, tetapi juga bahkan harta surga kita Dia berikan bagi kita. E maka tole sirenungken kai nina Tuhan Yesus. Ya, i bas Matius 6 ayat 33. Ya, e tangkas nge man banta kerina uge. Nina bagenda. Tapi si pentingna kal, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. Saudara, dikatakan icukupina berarti itu adalah kehidupan kita di luar dari kehidupan rohani kita. Ya, apakah itu kebutuhan primer, sekunder, tertier kita, memang bikin kerinana e. Ya, tek kita si kerina jelas kal kata Dibata ngatakenca, icukupina. Saya percaya. Alu bage perpulungen Dungkun si kelengi Tuhan, mari kita tetap megegeh i bas ngelakoken kerina si ngena ate Tuhan. Sebab kam, aku adalah anak-anak Tuhan, janah kita enda adalah ipilihNa, bekas pilihenNa kap. Tole Jakup 1 ayat 8 ngingetken kita nina, rikutken peratenNa nge kita enggo ipeku anakNa arah kataNa si tuhu-tuhu, gelah kita jadi si meganjangna i bas kerina si ijadikenNa. Saudara, jelas itu dikatakan. Sekali nari kuogeken man banta, nina bagenda, nina bage, Jakup 1 ayat 8. Rikutken peratenNa nge kita enggo ipeku anakNa arah kataNa si tuhu-tuhu, gelah kita si meganjangna i bas kerina si ijadikenNa. Kita garis bawahi je, ipeku anakNa. Kalau terjemahan langsung dikatakan kita diangkat menjadi anak-Nya. Semaka jadi catatan penting man banta. Maka identitasta, identitasndu, identitas kami, identitasta kerina apai pe kita labo erndobah. Kita tidak hanya manusia-manusia dunia saja, tetapi kita adalah anak-anak Tuhan, kita adalah manusia-manusia surgawi, atau sering kita sebut juga, kita punya dua kewarganegaraan, satu warga negara Indonesia, dua kita adalah warga negara kerajaan surga. E maka i bas dampar si deban adi banci aplikasiken kami. Kita labo hanya anak bapa ras nande si mupusken kita. Tapi identitasta pe adalah selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, e me anak-anak Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka alu bage mari kerina kita si megiken renungen enda selaku anak-anak Tuhan, tetaplah ukurta nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Karena itu yang kita sudah katakan sekali lagi, itu yang paling penting dalam kehidupan kita. Ingatlah pe, i bas masa-masa kita nimai kerna peringatan Tuhan Yesus nangkih ku surga, tanggal 13 Mei, me bage. Ras nusurna Kesah Si Badia, tanggal 23 Mei, sekaligus ka kari kita je erbahan lakon persadan si badia. I bas minggu-minggu enda iajuk kita lako tetap nggejapken. Kuga Dibata si telu sada e, ya, tetap sendalanen Ia i bas ngelakoken kai pe nandangi kita i bas kegeluhenta. Allah Bapa, Anak, dan Roh tetap hadir dalam kehidupan kita. Adi si payo Matius 3 ayat 17 nina, ya, perkataan nandangkerna Yesus Kristus paksa si demikian. Matius 3 ayat 17 nina, jenari terbergi sora i surga nari ngatakenca nina, "Enda me Anakku si Kukelengi, Ia me si ngena ateKu." Jelas ikatakenna, "Ia me si ngena ateKu." E maka perpulungen si kelengi Tuhan, tek kita, ya, bahwa Dibata si telu sada e ka pe engkelengi kita i tengah-tengah kegeluhenta. Mereka, ntah pe Dibata si telu enda pe, Bapa, Anak, Kesah Si Badia enda pe, tetap hadir dalam kehidupan kita. I bas kegeluhenndu, i bas kegeluhenku. Ya, e maka pas bagi kata ende-endenta nomor 221 ayat 1 me bage. Kekelengen Yesus kempak manusia desken Dibata engkelengi Ia. Kita keleng ka ate Yesus, pilihna ka kita me bage. E maka Bapa pe pasti engkelengi kita. Yesus pe engkelengi kita. Jelas kal ikataken Yesus pe nangkih ku surga labo nidingken kita, tapi nikapken ingan man banta. Kubereken pagi Kesah Si Badia man bandu nina. Berarti Kesah Si Badia pe erkeleng ate man banta. E jadi asamta. Itu menjadi penguatan dalam kehidupan kita. Alu bage, nggeluhlah selaku bekas tinepana si enggo itebus. Kita sudah dibayar lunas arah kuasa dosa nari. Dingen nggeluh badia rikutken kesahna si badia ndai, i bas doni enda, i bas kerina dampar kegeluhenta, sebab e kin biak-biak anak Dibata. Amin. Toto kita. Terpuji termulia Kam Tuhan, kataNdu ngaloken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana, tapi tek kami Kam terus ngerana guna mereken antusen si lebih mehuli, antusen si lebih payo pe man kami kerina. Terpuji termulia Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Ya, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, iajuk ka kita lebe guna ngerenungken Kata Dibata ndai. Ya, rende ka kita sekali nari nomor 358, enda siendeken ka telu kali. Muliakanlah, o tendingku, Puji Tuhan. Tentu arah ende-enden enda ngajuk kita. Selaku anak-anak Tuhan, selaku anak-anak Tuhan kerina kita, baik kami sebagai keman Tuhan, kam pe sebagai perpulungen Tuhan kerinana, uga maka banci tetap mempermuliaken Tuhan i bas kegeluhenta. E maka bengket ka kita kari ku bas diskusi, kenca si e maka sipepulung me persembahenta, ya, janah kita ngendeken ende-endenta. Ya, Kitab Ende-endenta nomor 221, sibereken si mehulina man Tuhan, ya. Yesus kempak manusia, desken Dibata engkalangi Ia, kekelengenNa malar kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Iya, puji Tuhan. Tentu i bas si enda runggun gereja ngataken bujur man banta kerina i bas persembahen si enggo pepulung kita. Toto kami tetap Tuhan si mereken pasu-pasuna tole man banta i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, mari ras kita lebe ertoto kerna persembahenta bage pe syafaatta, ras kita ertoto, toto kita. Pujin dingen kehamaten si meganjangna Tuhan tetap ipenangkih kami ku Kam i bas kegeluhen kami. Bujur pe Bapa, enggo kami banci ras-ras i bas renungen PJJ kami. Bujur pe Tuhan, adi banci kami paksa enda nehken persembahen kami ku Kam, ntah pagi kedun ilaporken kami man runggun gereja arah pengurus PJJ, ntah pe serayan Tuhan. Kam si masu-masu gerejaNdu guna makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasuNdu pe si lit denga ka i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe ipermuliaken kami tetap gelarNdu si badia. Secara khusus Bapa ertoto kami bas paksa enda, kerna kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, khususna GBKP Runggun Polonia, bage pe anak i japa pe kami ringan. Orang tua kami Saitun, senina dingen turang kami Mamre Moria, anak-anak kami Permata KKR, bage pe kerina teman kami kemahenNdu, pandita kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus, norana rasna kerina. Bage pe teman kami erdahin, pengurus PJJ kami, ntah pe pengurus sektor, ntah pe terpuk kami. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami. Seh maka i bas kami nggeluhken kegeluhen kami, tetap kami nggejapken sebagai anak-anakNdu, janah icidahken kami kuga kin biak anak-anakNdu nggeluh i tengah-tengah doni enda. Kerna situasi bangsa ras negara kami pe, Bapa, tetap iendesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Kamlah si nampati kerina pemerintah kami, guna mereken si terbaik nandangi bangsa ras negara enda, seh maka ibabaina pe bangsa ras negara kami enda ku bas si ngena ateNdu saja. Termulia dage Kam Bapa i bas renungen PJJ kami sekalenda, janah guna renungen kami minggu si reh pe, Kam si masu-masu kami kerina si masu-masu kemahenNdu, gelah ras-ras banci pe kami nikapkenca alu mehuli, ras-ras kami pulung i bas perpulungen jabu-jabu kami, ntah pe megiken renungen kami arah media kami enda. Alemi Kam salah dosa kami, Bapa, dingen aloken Kamlah toto ras sembah kami, sabap i bas Jesus Kristus kami ertoto, dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, guna nutupsa kebaktinta renungen PJJ-nta, rende kita sekali nari, Kitab Ende-enden nomor 299, bait si pemena saja. Ngikut Tuhan kin atena. Ngikut Tuhan kin atendu, persansilah. E maka guna nutup perpulungen jabu-jabunta, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bage me kap kami perpulungen si kelengi Tuhan. Salom mejuah-juah man banta kerina. Tetap Tuhan si masu-masu kita, Dibata si masu-masu kita i bas kegeluhenta, seh maka minggu si reh ras-ras kita muat bagin i bas renungen perjanjienta. Salom mejuah-juah man banta kerina.